Pasian thu pen kithei mahmah inah, ahi hang kinei kha lo thei ahi ve maw, Pasian thu kithei mahmah napi inah. Tuni inah thei bek lo ding inah nei ngiat ding. Sawltak a lian 19, a neu 11 pan inah sim dih hiang. Pasian in Paul tungtawnin na lamdang lianpipi a bawl hi. Ama zat mainul ahi a, a puante ahi zongin cinate kiangah a paipih ciangin a natnate uh a damin a sung om dawite zong a taikhia hi. Dawi hawlkhia in a vak kawikawi Jews mi aitawi pawlkhat in zong Topa Jesu min zangin dawi hawlkhia ding a sawm uh hi. Amaute in dawite kiangah, Paul in a gengen Jesu min tawh thu kong pia uh hi, a ci uh hi. Siampi lian pen Sceva tapa sagihte in tu-a bang danin na sem uh hi. Ahi zongin dawite in amaute kiangah, Jesu ka thei uh a, Paul zong ka thei uh hi. Note kua na hi uh hiam? a cih uh ciangin dawilut mipa in amaute buan gawpin zo gawp ahih manin a liam a bai puan keksa in tua mipa inn panin a taikhia uh hi. Thei bek lo in a nei ding. Jesu pen a thei tam lua. Mi khempeuh Jesu kithei e. Buddha batate na lengin zong Jesu thei hi e. Ahi hang Jesu pen kinei, a nei taktak pen mi kitawm mahmah hi mawk ahi ve. Denai Lai Siangtho simna sungah pen bang ci hiam cih leh, Sawltak Paul i mainul ahi zong a puante na leng zong pen mi a lawnkhak peuhpeuh pen dam ci mawk ahi ve, ute naute, a lamdang mahmah maw. Vangliatna kici pen, Pasian ompihna kici pen lamdang mahmah ahi ve. Mi a damsak zo ta, ei mainul khawng inah Pasian ompihna i neih nak leh tua na lengin zong mi damsak ding ci mawk ahi ve, ute naute. Pen khangnote tel theih ding inah Barcelona ah Messi pen e, Barcelona pana kum khat a a sum lut bekbek pen million 120 bang hi mawk ahih cianga, Barcelona ten pia zo lo cianga, tua cianga a zuakkhiat hi inah. Tua pen amah zong khitui luang liang ci mawk ahi ve maw, a paikhiat ding tak ciang inah. A mit khitui khawng a nulna tua, a mainul pen million bangzah kilei hiam? Million 300 val a kilei ci mawk ahi ve. Khauh veve maw. Ei a khawng, i puan khawng ahi zong, i mainul khawng ahi zong, ei si khin lehang min deih het lo ding ahi ve maw guai. Ka cihnopna inah, dena Sawltak Paul pen a mainul bekbek na lengin zong mi a khoih khak ahi zong, a puan in a khoih khak ahi zong, a cinate dam inah bek tham lo a, dawilutte na leng zong dawite taikhia ci mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Bang hanga taikhia hiam cih leh, Sawltak Paul in a pen Jesu na nei hi mawk ahi ve. Jesu thei bek lo nei. Amen. A uppa thei ngiate, amah nei ngiate, Sawltak Paul in maw. Tua tak ciangah ama sungah Pasian ompihna Kha Siangtho om ahih tak ciangah pen vangliatna om hi. Dawi thu gen mawkmawk dih ni maw. Dena i Lai Siangtho simna sung dawi pai ciang inah, tua le dawi pen no upmawh dan inah bang teng khawng hi inah na om uh? Ahih kei leh bangci dan a lauhuai diam, ahih kei leh lauhuai kei diam, ahih kei leh bang khawng ahi tam dawi inah? Mate sungah that ding, susia ding, bawlsia ding hi mawk ahi ve, Satan nasep pen. Dawi khawng zong pen neu ngaihsut khak ding. Lucifer zong pen vantung gam pan hong paisuk hi mawk ahi ve. Pasian in khiatsuk inah pil cih taka pil ahi ve. Dawi aitawi Jews mite inah pen bangci a, den a i Lai Siangtho simna sungah amau zong Jesu min paulap pong se ahi ve. Jesu thei pong inah, a hang nei lo ahih tak cianga Jesu min tawh dawite a hawlkhiat sawm uh tak ciang bangci, amaute thuak ngeingei maw. A liam a bai tawh, a puan bang kibal kek tawh dawi in zo bang ahi ve, ute naute. Tua dawi pen en bangci zawh theih ding? Dawi in a lau mahmah pen nam thum nam li khawng gensak ni inah. Dawi inah bang lau hiam cih leh, khatna, Jesu min lau ngiat hi ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu min lau ngiat dawi in. Bang hang? Jesu min sungah gupkhiatna om ahi ve, ute naute. Jesu min sungah damna om. Jesu min sungah salvation om ahih tak ciangah pen dawi in kihta ngiat ci mawk ahi ve. Te thu i ngen mahmah ciang zong ei pawl pen inah Jesu min tawh a khup ngiatte man dawi inah tua pen kihta ngiat hi mawk ahi ve, ute naute. Halleluiah. Jesu min a zang ngiatte, Jesu min tawh zong tui phum i hih tak ciangah tua pen zong dawi in kihta mahmah hi mawk ahi ve, ute naute. Halleluiah. Jesu min tawh na kibaptai tak ciang Jesu puan banga silta na hi ve, ute naute. Na vakvakna ah zong. Ahi hangah khawng na hawm khiukhiu le bel piang lo maw. Kibaptai in a piangthak kei leng bel hi thei tuan lo. Jesu min sungah gupkhiatna, Sawltak a lian 4 a neu 12-na. Jesu min sungah cidamna, Sawltak a lian 3 a neu 6, James a lian 5 a neu 14 pan 16-na. Jesu min tawh dawi hawlkhiatna pen Johan masa a lian 5 a neu 18-na sungah zong om hi. Jesu min pen dawi in kihta mahmah khatna ah. Nihna dawi in ah bang kihta leuleu hiam cih teh, Jesu sisan kihta ngiat hi ve. Sisan dawi in kihta ngiat. Ahi a dawi in pen, dawi biate in ah satanic, ko bang ka sang ka na uh ah satanic subject bang la kha kai ve baw, sin kha maw. Religion vai i sin tak ciang tua dawi, satanic church ahi zong, Judaism ahi zong a tuamtuam ci mai ni, kisin kha in ah. Tua pen satanic pawlpi zong kisin kha in ah. Satanic ten pen sisan deih mahmah ci mawk ahi ve, a biakpiakna uh ah vangliatna a neih nading uh ah sisan tawh bia, a Satan uh bia ngiat ci mawk ahi ve. Ahi hang a Satan in ah pen tua a deih mah hang a Jesu sisan pen kihta mahmah hi ci leuleu ahi ve. Satan in maw, Jesu sisan sungah vangliatna om, Jesu sisan sungah mawhmaina om ahih tak ciang a, Jesu sisan sungah power, mite, om ahih tak ciang a Satan in ah tua kihta mahmah hi ci mawk ahi ve. Satan i kihtak pen bang hi lai hiam cih leh, Satan in ah Pasian kammal pen kihta ngiat hi mawk ahi ve. Lau mahmah hi ci mawk ahi ve. Satan in maw, Hebrew a lian 4 a neu 12na sungah, lang nih a hiam namsau na ci ngiat ahi ve, ute naute. Jesu mahmah zong leitungah hong vak lai in ah Satan in ah zet ahi ve, ute naute. An a tan laitak khawng ahi zongin ah, hih suangte khom in suaksak in ci ahi zongin ah, mite, a tuamtuam e. Jesu in ah pen, amah in ah a kam cidamna tawh dawng pahpah lo, Lai Siangtho vive tawh amah in ah na dawng kik pahpah e. Tua ciang Satan in ah kihta mahmah hi ve. Zetna lungkhamna na tuah tak ciang ah Lai Siangtho na mat theih pak ding om hiam, ute naute? Tua ciang in ah Lai Siangtho pen sim bek lo ding in ah, en ah memorizing tua a lot a ciat sawm ding, nuntakpih ngiat ding maw, tua pen a kisap zia. Jesu in ah, Satan in ah a zet tak ciang in ah mihingte pen bang ci a, bang tawh kinungta ci a leh, an tawh kinungta lo, thu tawh kinungta ci ngiat ahi ve, mite. Jesu mahmah in ah Lai Siangtho na siksan ngiatngiat hi mawk ahi ve, ute naute. Nang in ah haksatna na tuak tak ciang, zetna na tuak tak ciang in ah bang na siksan hiam, ute naute? D. L. Moody in ah bang na ci hiam cih leh, D. L. Moody i cih pen pasal nga le numei nih unau nei in ah, a pa in ah a neu tung pan a sihsan in ah, amah pen kum 20 a phak a kipan pen Chicago ah khuasa to ci mai ni in ah, in ah Pasian mi zat mahmah hi in ah, Billy Graham tawh pen khamangthang a tam man mahmah hi in ah, tua Billy Graham pen in ah million 3 bang khamangthang man, D. L. Moody in ah million 1 man in ah, khamangthang man tam pen ah a kiciamteh amaute nih hi in ah. Hih pa in ah bang na ci hiam cih leh, Lai Siangtho buppi bangzah vei sim cih sangin ah, mal bangzah nang ngah cih thupi zaw hi ci ve. Nang mal bangzah nuntakpih cih pen thupi zaw hi ci ve. Lai Siangtho khawng i simsim pawng na hiang i nuntakpih kei leh man nei lo ve. I nuntakpih ding pen thupi pen hi, ute naute. Khat hong gen vat leng, a lamdang mahmah. Titanic movie pen a en lom kei ni. Kei bang ka neu lai en hi a, 2000 kum khawng, 2002 khawng ahi na, tua Titanic tembaw movie a pian pen. En ah, khatvei tangthu khat ka simna sungah bang na ci hiam cih leh, Titanic tembaw pen a kisiat laitak a pen ci, mi khat pen Pasian a zahtak, Pasian a um mahmah pen, movie sungah zong bel mi in ah Pasian pahtawi in ah la sa in ah tua dan a, a tum zong om mai mite. Ahi a, tua pa khat pen bang hiam cih leh, mi teng si in ah, mite pen lau in ah tai ziahziah om laitak a pen, tua Titanic tembaw pen a laizang pa kitap tak ciang a pen, a meihu lawngpi e maw, a khu lawngpi, tua pen hong ki, bang ci a, phangsa hong puak tuai ci a, van dawn a kilen tuai in ah, tua den a Pasian a zahtak mahmah pa pen, amah tua laitak a Titanic tembaw hih laitak a pen Pasian sungah, Lai Siangtho pen a ngahte pen deihtak a simkhia in ah, lokhia, Pasian kammal pen a lawhkhia tak ciang bang ci hiam cih leh, tua meikhu lawngpi in ah, tua tembaw meikhu lawngpi piusa vantungah lawn velvan ah, gunpi a pang, tuipi nawl ah lawnkhia ci mawk ahi ve. A lamdang mahmah maw. Suahtakna ngah hi mawk ahi ve, tua testimony khat om ahi ve. Ka cihnopna bang hiam cih leh, na haksat laitak a, na lungkham laitak, ka accident ahi zong na, na haksat mahmah laitak a Pasian kammal khat na lungsim a omte pen, tua pen lokhia lecin pen Pasian hotkhiatna ngah ding hi ci. Halleluiah. Pasian kammal pen i lot ngah ding pen a thupi zia, ute naute. Sim pen 10% bek, nung lamah zong khatvei gen khin ah, 10% bek. Tua ciangah study, sim in ah tua pen study, kei in ah tua pen, i study pen 20% khawng bek ahi ve, i nuntakpih. Tua tak ciang memorizing tawh i hih tak ciang memorize, i lot, a lot a i ciat tak ciangah pen, i lot ngah tak ciangah pen, tua pen bang hiam cih leh, za a za tua pen nuntakpih ngiat hi in ah, tua pen i nuntakpih tak ciangah tua in ah tampi tak i nuntakna sungah hong honkhia hi ci mawk ahi ve. Tua ciang dawi in ah pen Pasian kammal na zat nak uh leh lau mahmah hi ci mawk ahi ve. Jew mi aitawite in zong Jesu min zat in ah tua dan a ahih ciangah dawite in lau vet lo. Tua ciangah Stephen in ah pen tapa sagih nei in ah pen, Jew te ngei in ah pen tapa sagih khawng a neih uh leh pen, kei pen mihing hi ta ing ei, kei pen pasal taktak hi ta ing ei, a cihna hi ve. Kipasalsak, kei pen mihing hi, bang cia, manah thawng maw. Ei hih lai-ah tapasal sagih a nei i omna le guai. Tapasal tingteng sagih kuamah kinei nai lo maw. Jew mite ngeina pen tapa sagih ciangciang a neih uh leh pen, kei pen pasal taktak hi ing ei, kei pen mi hi ing ei, cih mite. Tua amau i ngaihsutna hi. Inah hih pa zong pen amah tapasal sagih nei inah, tua ciang hih a tapa sagihte na pen tua mah banga Jesu min zang se uh inah a om tak cianga dena dawi inah bang ci hiam cih leh, Jesu zong thei ing, Paul zong ka thei uh hi, note kua na hi uh hiam ci ngiat ahi ve. Amau thei mawk ahi ve dawiten. James laikhak a lian 2 a neu 19na sungah, dawiten a Pasian khat a om lam thei inah ling deldel uh hi a cih mah banginah, dawiten pen Pasian khat a om lam pen amau zong ei mihingte sanga tel zaw lai ahi ve. Dawiten pen Jesu thu zong theih cihtak a thei. Tua ciang sawltak Paul zong theih cihtak a thei. Ute naute, tuni-in a kong gen nop in maw, Jesu thu thei bek kei ni, nei ni. Jesu na neih tak cianga pen Jesu min tawh thu na nget ahi zong, Jesu min tawh na kalsuan, Jesu min tawh thu na gen ahi zong na pen tua sungah vangliatna om ahi ve, ute naute. A lina a bang ci hiam cih leh, bang lau leuleu hiam cih leh, khukdinna kihta mahmah hi ci mawk ahi ve. Topa Jesu sanggampa James pen khukdinna thunget pen hat lua ahih tak cianga, kalaoh khuk neipa kici liang ahi ve. Kalaoh maw, Carmel, kalaoh khuk neipa kici liang ahi ve. Inah thungetna pen dawi inah kihta mahmah hi mawk ahi ve. Mihingte inah pen i zat beuh pen i khe ahi ve. I khe tawh na i sep tak ciang i khut kizang ahi ve. Ahi hangah i khuk pen bangmah kizang khol lo inah, kitamzat khol lo e. Tua pen tawh pen hih tawh pen Pasian i biak tak ciang Pasian inah pen tua pen thupi san mahmah. Thu i nget tak ciang khukdinsa thu i ngetna pen vanglian mahmah hi ci mawk ahi ve. Tua tak hih James mahmah in zong pen thu a nget tak cianga pen khukdinsa thu ngen ngiat e. Tua ciang aman pen bang na ci hiam cih leh, gamtatna om lo upna le si ci ngiat e. Gamtat hoih ngiat ahi zong, Pasian upna sung citak lua gamtat hoihna tawh ahi zong, a nungta ngiat ahi cianga mi khawng a to ngam e. Na up hanginah gamtatna na neih kei leh a si hi ve tua ci lailai ve. Tua ciang hih pa pen thungetna tawh zong pen taka pen thu ngen inah khukdinna Pasian tungah thu a nget tak cianga pen Pasian inah a lamdang taka zang hi mawk ahi ve. Dawi inah bang kihta lai hiam cih leh, kipumkhatna kihta. Kipumkhatna kihta. I pawlpi sungah i kipumkhat kei leh dawi in simmawh mahmah, ang zo mahmah ding hi ziau e. Tua leh kidong vat kik vat leng pai kik vat ni inah, i gal pen kua hi tam, ute naute? Eiten gal khat bek nei e. Gal nih le thum kinei lo hi. Ei khawng pen khat le ciang i kigensiat hang maw. Ei pen gal hi peuhmah lo. Ahi na, i kihawm thu a, i kigensiat, upate siate zong kuamah peuh ci mai ni. Ei pen gal hi peuhmah lo hi ngei eite. I gal pen kua hiam cih leh Satan bek ahi ve, ute naute. Dawimangpa bek hi i gal. Gal a kineih lo ding hi a ngei maw. Ei pen gal hi lo. Eite pen a kipumkhat dingte hi a ngei, ute naute. Halleluiah. Satan in i kipumkhatna a muh tak ciang maw, hong haza mahmah ahi ve. Thuhilhsia sungah lian 4 a neu 12na sungah, khat sangah nih hoih zaw ci ahi ve. Kipumkhatna inah gualzawhna hong pia ahi ve, ute naute. Kipumkhat kei leng pen Satan in zawh cih taka hong zo thawh mahmah hi mawk ahi ve. Jesu le a nungzuite a vak laitak movie khawng zong mu ni inah, Kana mi om dawi lut, a sunga dawi lutpa pen tua a kimuh tak cianga, bang hih dia ko kiang pai na hiam ci ahi ve. Tua mihing sungah pen dawi nam bangzah om hiam cih leh nam 2000 om ci mawk ahi ve. Mihing khat sung bekbek ah dawi pen nam 2000 om. Tua 2000. I sung khawngah ei pawl zong i kiphatsak pian le dawi khawng om thei cihna hi ve maw? Mihing sungah dawi om e. I pianthak mel kei dawi khawng zong om thei ding ahi maw? Khai ciang dawi khawng kisun thei ahi maw? No dawi khawng a kinei velval ang pai ding sa, ei khawng mahmah zong dawi kihi thei e. Tua tak cianga tua pa a muh cianga, bang hih ding, kote bawlsia ding pai kei in ci ahi ve. Jesu inah thu pia ahi ve maw? Hih sung pan taikhia in ci ahi ve. Amah a min zong dong mah, a lamdangpi khat a min zong a honpi hi lai ahi ve. Tua cianga amah bang ci, dawite pen a votna ut ci sin cian ahi guai. Zu khawng na dawn vua le maw, dawite a votna ut ahi maw? Tua suang kawm lakah lut un cia Jesu in a gen ding lau ahi cia, ko suangte lak uh lo, a votna uh lo ci. Vok sungah lutsak in ci ahi ve. Vok sung, voksa khawng nene kei vo. Cik mahmah kei. A lim penpen khawng mede. Tua mi khat sung pana dawi pen mual tung vok a kicing, vokte kiangah tua dawite a vek ua lut manginah tua gun ah tai bang inah si mang ci mawk ahi ve maw. A khut a khe a kitan tua bang tawh tua dan a om mang ci mawk ahi ve. Jesu inah vok 2000 sang mihing nuntakna khat thupi sa zaw ahi ve. Ei khawng hi le bel vok 2000 pen tun ei khangnoten voksa sa sel inah voksa kawng khat pen, vok pen kawng khat bangzah man a le guai? 300 mai na, 400 na. Tua tuat le hang pen 2000 pen miauh pak sin maw le guai. Tampi tung ahi ve maw. Mihing khat sangah kideih zaw thei ve maw, vok 2000 pen. Ai na. Jesu inah pen i nuntakna pen manpha sa. Tua vok 2000 sangah pen i nuntakna manpha sa zaw ahi ve, ute naute. Halleluiah. UPC te pen Jesu neite. Bang hang? Mite Jesu min tawh thu ngen mah ei. Zong lam mah Jesu min cinah la zong tampi tak kisa mah ei. Kiphuak mah ei. A bang hang Jesu min deih lo? Jesu min tawh tuiphum pen deih lo. Lai Siangtho sungah om gige. Ute naute, na hamphatna pen Jesu min a neite na hih manah, Jesu min tawh kituiphumte na hih manah, a manpha mahmah hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu pahtawi ding hiang. Jesu a neite hiang ei, ute naute. Bang hanga mai gumgum ding hiam? Jesu neite hiang. Halleluiah. Bang hanga mite thumthum ding hiam? Jesu neite hiang ei. A thei bek hi lo, a nei ngiatte, a min tawh zong tui kiphumte, a min a lo ngiatte, thunget ciang zong Jesu ka Pasian a ci ngiatte. Jesu a neite pen sawltak Paul mahmah zong Damaska khua khuanawl ah pen Kha Siangtho in kap pai ci. Tua khuanawl Damaska khua a lamkawina pen mei a tang den ci mawk ahi ve. Ni suak inah pen tua tang inah tua pen mi khempeuh pai ciah tua khuavak inah kap hi lele ci mawk ahi ve. Inah a hiangah pen aw za lo. Sawltak Paul pen Damaska khuanawl ah a pai tak ciah inah Kha Siangtho kap inah tua pen amah Kha Siangtho vangliatna ahi zong inah kap tak ciangah pen bang ci hiam cih leh aw zong za lai ahi ve, ute naute. Halleluiah. Sawltak Paul inah Kha Siangtho pen kap pai lo inah aw zong za lai. Saul, bang dingah kei bawlsia na hiam ci ahi ve. Ute naute, Jesu a neite maw tua dan ahi ve. Jesu aw za ahi ve. Halleluiah. Mi tawh kibang lo. Theologian ten dena ka gen mah bang kha, ni in a kap mah inteh, a vangtang in a kap mah inteh, mi a pai khempeuh. Ahi hanga sawltak Paul pen midangte tawh kilamdanna pen Jesu aw za. Halleluiah. Jesu aw za ngiat. Tua pana amah piangthak lian le ve, Sawltak lian 9na na sim leu cin a pianthakna. Jesu neite pen a pianthak ciah a lamdang mahmah maw, ute naute. Bang ci? Sawltak khat ka hi hi ci ahi ve. Korin masa lian 9 neu 2na sungah. Tua ciah nihna bang ci? Hong piangthak semsem, a pianthak zawh sawt semsem tak cianga AD 59 ciangin ah sawltak Paul inah bang ci hiam cih leh sawltak lak panah a neu pen hi ci. Korin masa lian 15 neu 9na sungah. Tua ciah a pianthak zawh sawt semsem AD 64 tak cianga mi siangthote sung pan kei pen a neu pen hi ci. A pianthak zawh sawt semsem bang ci lai? AD 65 tak cianga mawh neite lakah kei a mawh nei pen hi ci ahi ve, ute naute. Halleluiah. A pianthak zawh a sawt semsem le kiniamkhiat semsem. Ei kiphisak semsem. Kibang lo maw? Kei a kipan sang khawng kikah pian le pen sang kah lote khawng kineu et semsem. Tua pen Pasian deih nai lo. I pianthak zawh sawt semsem le kiniamkhiat semsem. Semsem ci sin vua le guai. Semsem. A semsem ni Topan thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. Jesu neite pen a pianthak uh tak cianga Jesu i neih nak le pen kiniamkhiat semsem, a semsem tawh ni tum hi den mai ve. Halleluiah. Mawh neite lakah kei a mawh nei semsem. A mawh nei pa cih ding pen a mawh nei semsem. Amen. A mawh nei pa hi ci ngiat ahi ve. Tua Jesu na neih nak le na pianthak takpi le maw, kiniamkhiat semsem ding hi mai, sawltak Paul nuntakna. Amen. Jesu min tawh thu na nget a dawi na hawlkhia zong dawite in lau ta ding ahi ve, Jesu na neih takpi le. Ahi hanga kam a, kam cidamna tawh thu ngen zel pong ina hih le bel dawite in lau vet lo ve. Aw, lau vet lo. Satan gual lel in tai ta na ci hang Satan tai vet lo ding, Satan khong tua bang mawhmawh tawh tai lo. Satan lau vet lo. Nang Jesu na neih takpi hiam, na nuntakpih takpi hiam, i vekpi ding to ni maw? Topa tua ki-apna nei ni. Topa tuni inah nangma thu a thei bek hi lo inah a nei ngiat ding inah thupha hong pia in ci ngiat ding hi hang ei. Na tate a ding zong thu ngetsak o. A Jesu a neih nai kei a le zong i takin thupha pia ding hi a, i tate zong inah nangmah mah i zong inah thupha kipia in thu ngen in.